To szkolenie jest skierowane do marynarzy oraz do operatorów statków floty samochodowej. Jest to odpowiedź na rosnące wyzwania związane z przewozami pojazdów elektrycznych. Wiele słyszy się o pożarach samochodów elektrycznych w szczególności. No i padło pytanie, jak zgasić na statku samochód elektryczny. Nie ma chyba jeszcze dobrej metody na to, żeby to zrobić. Marynarzom chcieliśmy dać narzędzia do tego, jak, powiem kolokwialnie, obsłużyć taki pożar. Żeby doświadczyli tego w warunkach jak najbardziej zbliżonych do tych warunków, które mają na statkach. Wspólnie z naszymi partnerami, z firmą PSP Florian oraz z firmą Marlow Navigation, Intermarine opracowało kurs, który ma uświadomić zagrożenia związane z przewozami pojazdów elektrycznych. Jest to kurs unikalny na skalę światową. Został certyfikowany przez Nautical Institute w Londynie. Jest zalecany dla wszystkich armatorów, którzy prowadzą działalność żeglugową związaną z przewozami pojazdów elektrycznych. Jest to niezagospodarowana dotąd nisza na rynku. Nasz program szkoleniowy odpowiada na żywe potrzeby rynkowe. Jest to szkolenie, które przede wszystkim opiera się na podejściu praktycznym do reagowania w sytuacji pożaru pojazdu elektrycznego na statku. Nie jest tajemnicą, że udział pojazdów elektrycznych w ładunkach przewożonych statkami typu PCTC czy RoRo, ale też na promach pasażersko-samochodowych stale rośnie. Stąd to zainteresowanie nie tylko polskich firm, ale również największych globalnych armatorów. Zbudowaliśmy symulator, który w pełni odpowiada wnętrzu statku takiego samochodowego. Mamy wewnątrz samochody, które będą faktycznie palone prawdziwym ogniem, więc sytuacje będą bardzo mocno odpowiadały takim realiom zagrożenia na morzu. W czasie zajęć praktycznych będziemy skupiali się na wszystkich możliwych metodach gaszenia samochodów elektrycznych, począwszy od tych podstawowych, zasadniczych środków, poprzez piany, koce itd. To wszystko jest w tym kursie zawarte. Pożar samej baterii. On jest dosyć nietypowy, dlatego robimy to w oddaleniu od ludzi ze względu na bezpieczeństwo. Baterie te pryskają, wybuchają, powiedzmy sobie, zachowują się w sposób nieprzewidywalny. Posiadamy swój poligon pożarowy, na którym mamy już stanowiska do ćwiczeń, ale nic nas tutaj nie ogranicza, żeby tworzyć nowe trenażery i nowe stanowiska. Przykładem jest tutaj dzisiejsze szkolenie, które się odbywa. Zajmujemy się szkoleniem pracowników przemysłu portowego, stoczniowego, jak również marynarzy. Posiadamy wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu szerokiego asortymentu zajęć i przeszkoleń. Posiadamy wiele stanowisk, na których możemy wykonywać specjalistyczne ćwiczenia. To szkolenie, które dzisiaj się odbywa, jest efektem wielu miesięcy przygotowań. Odbyliśmy dziesiątki spotkań, setki godzin konsultacji, wizytowaliśmy na pokładach statków u klientów, dla których to szkolenie będziemy realizować. Rozmawialiśmy z załogami, rozmawialiśmy z kadrą zarządzającą, żeby jak najlepiej dotrzeć do potrzeb osób pracujących na statkach i żeby jak najlepiej dostosować ten program pod potrzeby tego szkolenia.